Сара анацәа Џьапуа Аслани Руслани ран соуп. Исҳәар сҭахуп абжәы иҟоу аҭагылазаашьа шхәарҭам. Аҳәара ҟасҵоит анацәа рыхьӡала. Дызусҭзаалакгьы анык лгәы иахәап ҳәа сыҟам, абжәы иҭоу аҭагылазаашьа даара ихәарҭам. Ҳагәы ҭынчым, хымш ҵуеит, ҳара ушьҭа ҳашықәсаҿы ҳнеихьеит, иаҳзычҳауам абри заус. Шәеизхәыцны, аиҳабгьы аиҵыбгьы шәеизхәыцны акаҿы шәеизааи. Ак шәхәыцроуп, иҟоуп убри изы аҭагылазаашьа зны аиҵбы данҟәышу аиҳаб иаасҭа. Аха аиҳабгьы аиҵыбгьы шәеидгыланы зегьы еиҭынхацәа шәоуп, еиуацәа шәоуп. Еилаҳхуа, еилаҳҵо аӡәгьы дыҟаӡам, зегь ҳа ҳтәқәа шәоуп. Убрахь игылоугьы шәа шәтәқәа роуп. Убырҭгьы шәара шәуацәа, шәҭынхацәа. Ҳара ҳтәқәа шыҟоу еиԥш, шәа шәтәқәагьы убыс иҟоуп. Ҳа ҳтәы, шәа шәтәы ҳәа аԥсуа ахаан еилимхыцыз. Аԥсуа дызлаҟаз аламыси ачҳареи акәын. Иаарԥшны иаҳзыҟамҵеит. Иҟашәҵа сшәыҳәоит акы еиԥшымкәа, анык лаҳасабала ҳхәыҷқәа гәҭынчра рышәҭ иахьыҟоу. Акы еиԥшымкәа сшәыҳәоит, аиҳабгьы аиҵыбгьы шәеизхәыцны акаҿы шәааит.